Diri. Sapit. Pasag dito, bisan nakalagay babae, pwede man ito. It's no problem. Di, hadlok ako. Na ano ka? Guti? Kay kanang bata ada itong natinigay. Kanay sini. Pabalyo didto. Ha? Pabalyo. Amo ngani. Masakit na an akon ingrown. An akon ingrown ba? Hinay, pagliwan na, makarigo kita. Kalupog. Daan na ako naka-shorts. Siguro pagdubli. Pagkuan na la. Pagliwan na ako na. Ano? Ang gusto, pwede na ako itong marigo. Oo, God. Diri man tahi, ano. Ayaw ko sa'yo. I do not know because I had not. Diri la, hulhulso na danuno. Oh, pwede. Kay bahin mababad, ano? Oo. Bahin ma... Ayaw ko kuha ito nila. Balik. Bahin nila mababad. Ay, kakatulog ako, mabuo. Ina ito, ya. Babay, Amon lamisa. Kada na lang ito, eh. Kukuha na lang ito. Oh, tas, pakadto diri. Kadto na lang ikaw, Signa. Kuhaon na lang ito dito, pati an dito sa amon nga mga ano dito, mga. Inay. Kay bangin ikaw pala gud magbayad dito. Inay ito yung tsinelas sa nalunod. Yan, enjoying na, enjoying na an mga kids. An tagbalay, kay an tag-iya, kay an nag-iistorya. Buhat an to si tita. Amo si Nay, may discount. Diri kuno, tagkuan la kuno, tag Pare-pareho ito, 100. Siguro discount. Ambot hanggang kailan yan? Hanggang mamayang gabi yata yan. Pwede. Ay. An pag, ano ba? Sakit akon pa. Ano pa yan? Diri mapasok, teacher mo. Pwede pagkari. Balik. No? Di, pero nangani ako. Mo pala didto, teacher, didto may baluarte, nakadto ka na? Waray pa. Nakadto kita. Mga sano? Mayo. Mo pala didto, teacher, pag picture-picture. Mayo. Lagi yan ang Karoy ko pumunta didto sa Tinul-an. Didto, Tinul-an. Didto may ano ba, may Buhan? Hit may ano, waterfall. Di eh. Tinulaan. Ah, Tinulaan? Oo. Tulaan? Ah, o, Tulaan. Oo, Tulaan. San Miguel, Tinulaan ka dyan. Tulaan. Yun ang gusto ko mapuntahan. Ah, ito eh, Tulaan. May sasakyan, ano? Tulaan Falls. San Miguel ito? Natutunan ko na, Kuya Jim. Oo. Tulaan. Ano pa nga ito? Baluarte, teacher mo, say. Diri doon maupay, ano. Maupay nga ito, picture. An, oo, pero an tubig kuno kay sobra, an, ano, sobra kuno an chlorine. Oh, kada, tini IC. Agi, dito la ani ako ano ko sa, masakit pa na akong paa eh. Hinay, di na madalunod. Oo, hinay. Ayan kita. Ate Char, waray na sura ito, sala. Waray na. Ambot, kulang yata yung ano nila. Kulang yata ang nila. Sunod na lang, pangarigo na kita kung magpatro. Ate Char, kaya rin ito. Kay madulas dida. Ay! Kay maano? Lumutin. Diri na lugod agi. Diri, malumot ngani dida. Malumot ngani. Kukuhaan ko lang slipper. Diri ako. Diri na, nahadlok ako. Kun maano na kamo, bahala na kamo kun oras nga pagsugad ngadto. Kun adto na, may dida la ha gawas. Ay naman, an pagkaon didto. Ha? An pagkaon didto, ginkainan. Nino? Didto ba an pagkaon? Ginatanong nino. Papadara ito aton nga amon.